Orere kambuni nyingi ithiete na mbere kurugamia aruti wira ao mawira kurumirira gututhuka kwa murimu king'uki wa COVID-19 guku bururi-ini. Kambuni ya uguri na wendia wa matunda na iria yoikaine ta Kakuzi na iria ikoragwo na makiria ya aruti wira 2,000 gukinyira riu ndirugamitie muruti wira ona umwe guku gukirikana ona ni kuongerera irongerera aruti wira. Tuko na wafanyikazi takriban 2,600 na hao wafanyikazi tunapoongea saa hii kila mmoja ako kwa kazi. Hakuna mtu amesimamishwa kazi Kakuzi. In fact, tumeongeza wafanyikazi. Tugo ni kumaanisha ona rira andu maroka hamwe mukomberera muti definitely okuruta what kire mugiraganie mu andu ta 5 we ni woraruta wika kyogo no gakora turarikia wira tene nginya mbere uria twarikagia mbere. Na thutha wa mutongoria wa bururi kwanirira ati murimu wa COVID-19 ni urikitie gukinya guku bururi-ini, ikinya ria mbere kambuni ino ya kinyukirie ni kuongerera maabitha a ugima wa mwiri na aria wira wao ni guthurima ikiro cia urugari kuri aruti wira gatagate ka maundu mangi. Tumeandika watu kazi zaidi, wafanyikazi wa kiafya. Tuko na public health officers, tuko na community health workers ambao wanatusaidia kwa mambo ya screening. Public health officers wanaangalia usafi, wana inspect workplace na sehemu ambapo watu wanaishi, wanafanya pia screening kwa shamba ili kwamba wanaangalia ile symptoms ya COVID, wanaangalia temperature. Na kuona aruti wira aya matiagirirwo ni gukuhaniriria, kambuni ino ni gathikite mitaratara miega niguo gutigirira ni marumirira mierekera iria ikoretwo ikiheanwo ni thirikari na ministry ya ugima wa mwiri. Ati kiroko makiingira wira ni turamathima na tukamarora tukamathima the body temperatures, their body temperatures, na tukarora kana hihi mundu angikona ena undu wothe related to COVID-19 the disease. Nituramoria mundu angiigua ena kaundu akeyumiria, and they are so much cooperating, marekira mask wega and they are good. Yes, on social distancing tura make sure ati mare o haria mara harvest kana makigetha matunda mao o mundu araikara mumera-ini wake na tukamaiga kando o mundu raini-ini yake. Ni geretie muno ku ensure ati the government directives that cianitwo ni rarumirwo biu, na on that note ni tukigira kiroko twamba tugoka tukeoga moko twetwo thabuni na running water kyogo wamba waingira uga sanitize ama unaosha mikono tugacoka tugahituka maintaining social distance kuma mundu mwenginya uri ungi mita 2 iria government yugite ugaika screening afuri uga proceed wira-ini. Oho kambuni ino ni igurite irio cia kuigana cia aruti wira aria maikaraga icagi-ini 34 iria iri thiini wa ruirigo rwa kambuni ino niguo gutigirira aruti aya matiratukana na muingi. Kwa hivyo kampuni imefanya mipango, tumenunua kila aina ya chakula. Tumenunua mahindi, tumenunua maharagwe, tumenunua mafuta ya kupikia, tumenunua mchele, kwa sababu hatutaki wafanyikazi wetu waendelee kuenda kule nje wakitangamana na watu. Tunajaribu kuzuia wasipate ugonjwa wa corona. Na orere masukuru mahingitwo, kambuni ino ni igurire ciana radio niguo ihote kurumirira mathomo maria maraheanwo kuhetukira nyumba cia mohoro. Ngiribotera Njata TV kuma Makuyu Maragwa, kaunti-ini ya Murang'a, ni Kanyoro wa Wanjiru.